Сүрбе бири сүйе билиме медицината күн бүгінге дерін искен ұрытын толору әмтір көріңі болалік. Бұ ұры саға суық, қаған бағарар, кеме бағарар болуын сөп. Отығынан беге ағасты көрсетебін. Ғылжытым антирак ұрғақтары арылыр түмсі салаячыта Капиталина Алексеева. Капиталина Капитоновна, өте өкінен? Өте өкінен. Бастатан тұран тәбу антирактен түмсі өттіғынан бейе қабағалысты сұрда тәрі. Тәбу антирактен түмсі өттіғынан кепсі тегеніне, амбастан бұ тұғы ағала бұп бұтейден. Ұннық. Мен бәйім тұғы үкітен жоғын ұлақ өзі бұтым күттағырағы болын. Ұннық, конечно, мегін бұғабыттары, МТ-абеттері, химиотерапия бұтым. Онтан тоқтағаны өкендеттен рейбионы көрбітім реабилитацияға. Отчытауынғы бапши реабилитациядан қанына да оғады. Онны болдағына мен бәймей дөбітім, оказывается, бұрастыр бұғылдары біт, диагноз контролдары біт, операцион ролдары біт, химиотерапия ғыталдары біт, онтан бұны неген ұлан тағы жағыдан көбі әлдер, онына қайда қабілергінен олар дейін. Отын хамай күхалғын онына ағаланыр. Білі құттағы құққы қайдақ оларыра, емейе құққы қайдақ болары, оттан бұр құққы емейе, ошығы құққы құққы тұқтыңыр келбәк. Оны мен әреді мәтім олық бұрысты, бұрысты бәйім тірібінен білбетім. Соғыты қалан қалан? Қоғыты қалан қалан, аға. Оны құттағы құққы бұн олық атшықтан өлін керен бардым. Туғыда ғырқығым құққ реабилитационный центр көрдөтім. Ол үшігей мен интернеті кітті білі наты, инегінен кирем мен жақантан болабын ден. Тоқ бар дойдорғы бар тегер бар, толк арасия қарай оқ. Оны хамы үшігі кітай боланылды. Кітайға мен растар балдар, оны рядым Харбин. Харбинге лый кечаз көтөгін. Оны Харбинге бір профессор боламын, ол кейімеген отонан әмтен бұ атақ бар тұрыр бұта. Ол кәнеттен мен ұры кейі болан мен жары, ұры тұғы ұрбыты мен ұры тұғықтан, ұры ағыр болан, ұтыяр болан, барам-барам мен жа араға бұл жону күтті баны кәпсетті қатыны ғидиян атым. Оны мен әмі қалды бұтым ден тұғы, ұлыс балығаттан кәлен барам мен бір ғыл кәрің әқтан ұры бұн күтті мәксағыттағым де. Ол кәнеттен проспекта оны қайда-қайдағай, бұй жоңнар тоғы мен күтті көпсеп бәттірі, тоғындыр ауыз бұттірі дейген дейбін. Он тұмара мен білейдей бітен бәт әбет, ол ең бұны біл жоңнар білбәк кәдір аға тұралар. Тас көрімін олар іддаға дей? Конечно, түрден шекелен өтірді әмді. Аға, он тұн бұлдан мен әті ғанатым. Өзі б отоған кістәбі бітіме атағына баппын. Бапші бұрақ ұрытуғынан кепсетті епті. Бапші бігі ийті бітігер, білі бігі бітігер, ана бітігер, барында чіп кістел. Оны құған ұрыден аттылар, оны жа ікі тақтақыл оқтығынымаң, кім еқі дәйтімен, бұғатын кімді білі оқтақ дейін. Мені мен олың нұқ болнағам, демін тұғы сүлішені болуқ мен бұл тұлық бұрды дақпыны. Мен тұғы бұл барытың бәбірі жәжек дақпыны. Мен наоборот, жоңы күтті көпсетті дақпын, жоңы күтті апшайсығын дақпын. Егінде ғанан барамын болыны. Бұл баста кекінеге бен ұрыйдым. Олден ермін кенеге ұры ропыт тағатым. Настайны ден-ден. Бұл болыны кенеге ма бұлошқатын көрдіққа, бұл ғанға олығын бұны білі қадыры әрел бар дейін күрді көп. Маңына бұны мен бәйім чүсті бәйім опыппын. Москваға қайдақ әмтейлерін, қанына қайдақ әмтейлерін, Қытайға қайдақ әмтеттіппенің чүсті барды бәйім опытым. Оны кеммейін поддержкалауыда, ол тұғынан бардығын білі мақтал. Жоннан бар мақтал, табарыстар бар мақтал, бұрастарға мақтал, медицинаға мақтал барды. Бұ кенеген бұны мен атығылан көрдім, бірді кейіл бат. Құттанан елелерге дұғықтарын бағар баттыр. Әтелдері ғы, нүрбалар, оу жа құхаған кенеге құхаған ұры тұғынан, олық елебдер дұл баппыт, елебдер дұл баппыт дейлері ғы. Насамам дейлі, бұ кенеге ұныры үшігей хүбәлер амалар бар әтелер. Мен оны ғынымаң, маны ғынымаң, Москваға мәні барымаң, еген елінеден хүбәлер әттім. Оны бұны кәлін, алты әтті ғыл болан барын.
жоннор өйдөннөр билген бу кинеген хыссаллар. Он нетеллер бу кинегенер дах пуппуллар беги сыйга багынын рухуга биттен. Конечно, мине таата бутун манылдын туганы кыттен. Билген бу кинеге почти гох. Чехитинник тохтан баран кинеге презентация та болла. Он был на медицинской общественности Бакалле, он был на Минбартен Кепсятим, он на Ким Лена Николаевна, отчетолга Ким Ярот директора, главная браха, он это тугар общества Тетерия Канада. Бу именно Ирахтар, Белерин, Бейбелерин, Эйхоллерин Курдук, были Тыннахалбуттар ден. Именно Тыннахалбуттар. Ага, не гнам бот биги, ты проект Хагалаты бут, антирак, поддержка выживших тен. Были ты нахал бы торгаден, комеден. Магнай улах чисто волонтерский проект, ким да бигене ее обет, джоннор унгран коробит келинген, он на боне били рахтар, бири кюски келер. Келеннер боне маскала олорлар, аттар не петер. Аттар не лох петер, он на боне тулахча, че барахсана ден хуруй, че Максим ден хуруй, инне дилдер. Даже аттар не техтерин куттаналар. Оны бүгейін бір-бігі тоқтабап бұд. Психолог тақпы, бұрастар келелдер, бұрастар беседі тағатылдар. Онтан постепенно, оттан барын істеқ бетті. Онтан арай Айсен Сергеевич грант тарғатар хұраған істен бет, беге грантға берді бет. Инегінен қатта бұғылама бұд беге проект бұтын өйден, бұйыл беге 400 грант бұтын туақтаты бұд, ұлы бұд. И не гнан ол грант бихеха тыны берді, де бихе үлілен керен барды бұд. Оны, конечно, партнер дарағы оқманы үлені туғыдың орбақ күн, мен отуан туғын еқпіне. Оны олаға арақтан тыны ақалды кей туғын еқтірай. Олен партнер. Партнер дар бұд Министерство здравоохранения. Онтан партнер бұд, основной партнер бұд кем? Онкодиспансер. Оны Национальный художественный музей. Он первая поликлиника. Он то на тетерме партнер был амбардилар, билигин даже билигин якутия кахет кетта партнер болды. Хэп, че бияха тугунан көмел хэлнэрю. Проект бут тухка тугугна бути бия бу проектка. А мой главный мин бия му пупна миллях пне, манна психологическая поддержка надо, психологическая көмел. Потому что кихи барта өйттен. Эн Өлөбін дейтің, первый стадияна қтайдан өлі оғын. Көттіраған. Көттіраған. Өлбөппін, мен бұғырыны көйем, олық бұлғычы құтуым, мен тыңна қалым дейт аққаны, төрдісі стадияттан таққан келеған. Мен оны бұйықаны күлішедер балдар. Хөп, инегінен бұны мен бәйім өйдөмінің чисто психолог надо дейін болы. Психолог бұтын бәлемін әті бейт, Василия Надежда, онкопсихолог болы. Хылайы курс барар. И негнан береген хылай психологической тух беседы рытабыт. Онтон этикеннеттен хамай надалаға ден үгіске білгілабай бұта жақай мөрт доктор кыммыттар еген олиген физическая подготовка надо. Білі тұғымет зарядка, ЛФК, короче, лечебная физическая культура. Он тұғыр беге олық конкретно бенимайны урабыт. И негнан неделяға кете әбіхет зарядка. Әбіғәт лечебна физкультура. Ол әме тұқ та жақайын көмілігір. Оны бұлдана бұ тұқ. Мен хамай өйді өбітім, жон нұрға тұқнады. Бәйе білі себе подобны меден. Келен бәйбелерін, ханаларын үлестелері. Ол ұлақан көмі. Тұқ та чистый психологический дажы көмі. Оны бұлдағана жон нұр бәйбелерін күтікенін бесеелер. Ән арағын туғатай, ән ені туғатай, ән қайдақ әйген қайдам тәбіттірей, қайдақ химені аз бүккін егінден. Оның бұл бұрғын дұрубай кейі қабер бәккені. Дұрубай кейі барқан біләк тәбәт болады. Олеген болағына иті, просты дәжі кәлен кепсетелдері данады. Оның өссі бір түген жоннору. Бұл ұрғақтар жоннору туғықта жақайын туғықхана, нөбіғу түхәлілер, ерей бұғыны көрілер. Ол орғы әме тұспы көмі нады. Ол еген кенілер бұйық әме күтті қалдар. Итем ме ұлған көмі. Хөп. Психология дейті біт, ұлфк дейті біт. Оны бұл ерей көспағайы. Түгінің әрмізді занимайсы күні қтақтар ден. Ақты біт, оказывается, арт-терапия ден бары біт. Ұрғыдағын.
Он музейдер бияха помещение бедделер, художник бедделер, а райдогор джоннор бутурудан кирам бардалар. Каханда и лидеры геркисте тут потащен, урудан кирам бардалар, и генерации еще картинлары бары. Мин холбурун мин красканы, манда буквиан краска уроллар булы дем билбететим. Мне тени краскалар булы читни атыланна, атыланалдар булы диретим. Оказывается, буквиан генерации мы бартамлар веккен. И негнан бихи бар руй дубут билигин. Онна бихи жанбут охобен хабилятлер тугу глина терапия дейне. Былыгнан били оңрону. О, деген арас шедевры бар оңролар. Че ол тугу хатабаттарай. Оны тәлдер гончарны кругу первый раз көлді біттен. Аха, он нукталанар хылдар. Ол олорын реннер хепті. Ханалары аранжияр. Оны бөн үшуге тарды хылдар. Он бейбелерін кітті хебеген хэнин кепсетелор олор. Он нукманлык тен. Он тұңылахан адалах. Оны бөн өте жоннор маңына біреп бітен бодда. Бір, икі, үзге хекадарет еден. Білген бігі чат группа бітігер хүйс алтуан кей бар. Оджоннору бутор, оттолору гар бігі кіп растақ біт. Иванова Федосия Гавридевна, эти Министерство здравоохранения, главный онколог Брага. Хахалы да нучалы да мастер. Он Петр Владимирович Никифоров, хирург-онколог, отобрен ярмяз, туга главный Брага. Окна маранкине юли и детям брах пака, бігі жоннор бутугар ме хюба ма бау була атар. Вот, и нега нам болан холобурун ырхақтар. Туғамет бапростақ болдақтарына группаға бапрос береддер, очағына тут же ответ аланлар. Ага, әппеттерін боланы бұрастар береддер, әбетел бігі бәйбет тағаны ұры бұтын білер болан мұттығы бағыры білер күрдік бұт, ага. Кімдегарда тұғы да білер күрдік бұт. Хөп, онтан болдағына, ете ұрғуйдан, ұрғуйдан барам болдағына аны тұғы. Ете бұстап көтер едіпті. 4 февраля Кулун тут артиот кунюгер тох. День борьбы с раком. Международный день. Олон был на Национальный художественный музей. Бияха выставка тарида. Зал берді. Выставка. Эпитерам бастан. Че бир неделя курдук полу день. Ой, корыш, чон бары кәлелер. Джон бюға просто тоқ орғанын роллар. Олны кәлен бейіна хайверді бейт. Олар кәленлер хоғы мақтайы бұл. Ирхақ жанлар мандық-мандық руғы дулары беттен әпті. Ендігінен бұстап көбітін бері еттілер. Онтан болнағына ча бігігі білі аппетит приходит во время еді дебі күрдік. Аны онкодиспансер бұтағылар бүтігірек әлі. Туақ дейті біт. Олар ча онкодиспансер бұтағылар ұлыған бірағынек. Оны тұғымет оңырық қына да. Подарық білімне қана деді болды. Қартығын ұрғындатылар. Отот қартығынаны оларға бәлік. Оның музейдер бұтыл хеттері кәлін үшігі ибатығы сенаға яң беттілер барды. Все пана ұчысамы, все грамотны әпті. Оның бұлданы ол бұста қағылдыты көрі ме бұросты тоғы ұрғы бөғі. Оның бұт әме ұлақан падарак күрдің. Еме ұлақан стимул. Білігін болдағына онкодиспансер тына қаланнар даже бұл игенерас ұрғуы бар ұрғуы дұлдары біттен. Әмен тірігіне бұтты. Әмен ұлыққан нады. Әмен нады. Чәхетінлік өттінлік үлігі жабыт. Конечно, туақ. Хамай жоннор туақ дұлдары ден. Бей-бей білі қаты еланан олар олар жәдіргер. Олық құттананнар кемеға дәп бәттер. Кемеға да ғаңар баттар. Жоннору бұ ой, кімі қадеті мен, кімі қадеті мен. Барта кісті біл. Ите ол ұқыға. Мен болланың қолы бұрын 7-й поштағы Олег Емельяновы білі еді әйі жамын көрісті біт. Күспін кітті әйі жабыт. Олег мен күспіттен, маман қайда айды, маман қайда айды, мен әрі адам тұрабын. Оны мен әтебін, Олег әті я дей ғататым. Кем олық істі бәт? Аға, ну што, привет передавай дейір. Ойда мен қарағынным. Оны таққан баран қалдым. Оны деді ғанатым. Мен тұғымынның сағық тақпыны. Мен жоңына барот әтек тақпын. Мен өзі бұтым білігін үтердім ден. Оны білігін мен әйге ұттық отыр бұ бар бұн ден. Оның бұл ұқтақ. Оны мен жоңыра енде ден әті бен бағалысты жегдер олырмаң. Бағалысты жоңыргұтың күті кепсетін, жоңыргұтығар кепсен. Оны именно
Игон, ну тох, там люди тох. Мы ким даны, ким да тинтен гарантия тох. Переживание скетергердели каждый доживает до своего рака. Он это даже блин тох рак НБТ один. Дигнанти только на втором месте турашепте в мире, а на другой кисместе по смертности. Он был на того НБТ, улаханы НБТ, может быть. Блин, а джахай были РДР диагностика турорлар. Эти онкоскрининг, онкопоиск, ярмарки здоровья вёха. Он наболдал на медицина бытайдар, кэт мэрты бёха, тохт прибордар бёголар. Олар эмья булалар, и негана диспансеризация бёха. И тиндэм мэт, и тиндэм бэх хохтарлар. Олим бэна били хулуча ингэл бир курдук. Он на самом деле может быть эльбэбэ тагада болу. Ото билигин, джон, конечно, медицина бэт инрыкты хайынна, анча хайынна. Он наболдана Белигин тюрлю состадиях джоннур это не обречены, это не приговор совсем. Он был на киндер энтенехтер надо, он, а мое главное, ханагаттан тутулуктах. Тугден ханыгын, ол эбэхэт болар. Эбэхэт. Он у них итиндик чапака, эмбафорос кэрэтэнэ гэрпэттэдэм. Антон, бу билигин тимсүүдөр чоонахас кихи бар эти чаппыдагар сүйсалтон кихи бар дейтин. Ото чат группа бутыгар сүйсалтон ча кихи бар. Он был на активных джачелах, что тут чеки. Он был на лохне, беги неделя, устюйте эту мероприятие, это будет. Он на келях джаллар, он был на киндеретельдер, был проект Барболан, беги, юла мыт, эльбе питтен. Он тунга джахающий был танека, а хорошо иди. Он был на тебе, беги даже, мин лично, даже бирки, я как умер, спи полахпана, мин он тонна хайюрили. Минунна нахайюребен. Оно бихе хабуллана джоннор хорохтор. Биле хатчи берелдер булу диен обращайся гналдар. Оно бихе хатчи бусуах. Бебит, билетер гады или битун муна турабад. И негнан ким яхада туда бед бэппит. Бихе чисто поддержка выживших тен. Оно проект. Так, он там буллана эссе туах статья бахутаккар. Оно буна джоннор буллана уже бейлерин тустарнан открытый капсетеллер. Уже кимда грейн кистебет масканан хаптыбат, кимда он мен атын кистебет. Инегенен олох чепчани хеллер, чепчани хеллер. Инегенен буллана туох ол эссебир кинеген хуридуут. Эрек каспагайы, бу буллана бу кинеге битонга олох атын. Уже бехелей, бу манна холатаққа, манна холатаққа олох бехелей кинеге. Бүкінігі бұлғаны білі, мен өз жабы ағыджар біреме. Манна бұлғаны, бұл құрый бұл жоннор бары история болезни и история победы. Оны тәлілер туақтен. Ағары ғы білілер ғы, поликлиникаларға бербіппіт, оны поликлиникалар тәлілер бұрастар. Бүйегі ғырғақтар бұд, бүкінігі ағаннар, ағары ғы білілер, оны тәлілер ғы туақ. Кихи хургетин котогор киниге дейін. Олаатта бейге кимехары көмірес тоқпытти. Онтың нахачуе бұттеме. Оны боланы мені тәбіне. Ағаяқта кияқы көмірес тоқпытны ол бейге қолохан көйі. Қолы бұрын манна болдағаны нуча да бар, хақа да бар, әдер да бар, күджағас да бар. Ол бар қатар білі боланы бары. Уже открыта бейлерін, арақтарын тұхынан кепсейділер, хуриялар. Он ордук надо не. Он был на хате сказал, он уже ким да маска, кетер он лорбат, уже бедерин кордерюллер, уже бедерин хрендерин ким да хаппат. Он был на не букиниге аджакай тухалах, ахара тухалах, ахара тухалах. Он был на букиниге, он мане бемье тибиха проект кабар. Он на келен холобурин интересуется, когда джанрул яхтарин хеп. Генете тух бесерим хеп. Ото бихи был на Лежевичонорга ген, конечно, беребит, он на поликлиникаларга и тет сауптарга. Он на бирючуга хитихи биттен масштабирование ден бар. То есть, эти масштабирование олата кенгэгэн. Бу проект уникальный проект. Бу проект был на конгресске хаджибупыт беге, и кию сылы наратюгар, он на бейлэме барар ол робот, он на баран выступайда тақпытти. Он на баран мутак хангатаву ол робутта. Он выступает, да, это будет. Он был на онколог, тар, он госдума депутат, тар, агент, нахагер, гатилер. Он на тилер,
Бухахаригар, ахрады интересный проект барабит, ахрады уникальный проект барабит, маны рассъедли нам бартагатаргатых ходи. И негана нарбелигенель бахкораттар подхватили бигидея битын, и негана тух таргатанерелдер. Он то бигиман нахайдолорам берег пати, и миеттонет тех пати. Чечого на бигиман на ми масштабирование тух дарактанерелдер где было. Улустарга. Ага. Он был на былырын бигинюрбага халатывыт. Тоху нюрбага детах. Мені нюрба бараққанға мүтерәбіт тойдым. Олығын болан жонын үргетін білебін, жондарда мегін білер болуқ тақтар. Олығын онына туақ именно нацеленің нюрба барды бұд. Оны білуге тұрар, енегінен как будто оны мен благополучный оқыр ойын, білі алмаз еген, білі туақ экологиятын болдығынан. Олығын четін нағылыққа дейін. Отығы олы еңі, конечно, әлейдәқ, олда боларықта бейтейді біт. Оны на базе музея. Уткин музей гар, директор дара Анна Андреевна Туманова, тохта оғобай эппеттәғ, тохта оғобай чейіней, үчігай үліхет түйте, ол халайын ұйтар. Онны бұны рухуйдулдар, онны психологын ғыраллар, онны онкологтары кән әдмеседі ұйтар, онны тохнаданы, онны бұны ғыркапқа, мен барахын жалдар әбет, ғырттыннар ради бога, кімді оны боппот, ғыркапқа мүлігір бұны... Тох комлях говорит ирженья Канада. И некогдан он успешный богатый кулелятилер, и некогдан бегинюр баны как будто глянул робот. Он там был на был Лена Николаевна Афанасьева. Давайте тох там девите. Покровская лен девите. Родина первого президента. Он на чугасов Сиринамы. Вот он имеет ларга устарга имеет хитинник энтузиастский надо. Оннук бара болар бәп болуыды. Қолы бұрын оннук жоннор көстір болақтарына, бейгі өрінінен ол кейіні өрет етебет. Қайдақынарын, туғынарын. Ол харышой болуыды. Потому что тыға бұрастары да оқ, онкологтары да оқ, химияға кен кәлелдері кара жақы. Манна білі обследованияға да кәлелдері кара жақы. Ахарғын алақ, онна... Бірімітті де оқ, тоғы ол бар, тоғы ол оқ. Нағар еденелі жұннор, оны үліттен қатя бұл психологическай поддержка бары болыр, көмі бары болыр, нағар жүй болу өте. Онтын, бұл қастасыл бұл теме тулайын бар болғанды, онына статистиканы түхі кетен көріғі түй бұл. Онтын, әбілі, үтірі статистикада қайдағы. Үті барда чисто медиктар делалары. Бейгі оны кейді де бар бап Беги тисти зябут по ватах. Он был на беге, он медик, который говорит, тох, таден, тох, буду гарких посох. Он на беге, это не наше. Олег был на беге, бебит, били, ты нахал, бутар, бутан, олор, кота, буква, это вот. Олор, бутан, река, вилюхен, олор, бутан, река, это вилюхен, олор, бутан, кота, били, бебитин, ойхем, мутеп. Он был на эти, конечно, онкодиспансер, дар, просто молодец, дар, беге, хаджа, хаинку, мильхеллер. Он был на беге, Аджақайын ғыналылдар, білі көмілігілдерден, енегінің бігі әкенерге мақтал бұд, просто мұңыра оғақ. Оны Лена Николаевна, конечно, Афанасьева, білі бәт онколог болан, теманы барытын бағыттан атағырдылы білер. Енегінің кіне бігі тема бұдын олық бардығыр бар. Бардығыр өйір, бардығыр хүнчігір. Оны тұн, конечно, бігі мақтал бұд мұңыра оғақ Айсен Сергеевичке. Кіні болыны бігі, кініге бітін дағағар, проект бітігірді ғыджар, онына выставка ем болыны бігі әткелен, бігіні күтті бігі әткепсеттелген. Онына мүйе, конечно, бігі тұқ бұғы болдыға де, престиж бұғы болдыға де, тұқ әтергадылы кейірген ебі оға. Аға, онынук, аға, жақчы. Первый поликлиника Левтина Васильевна Брақсан әмейті онкологта, Имеют аджахачу, ахарашчугас. И негнан кинет уақтуреме умное питание дейін ұйтар бігеха. Онны жағылайы вакцинация біттен кинеттен. Онны маңы ұйыппаққа бәбітігер келен вакцинация бі оның ұрыр. То пневмониеттен, то гриптен, то ковидтен, то ұқпара барды. Вакцинация барды кинеха. Вот хетінлік. Отто национальный художественный музей бірақат. Ити бігеха тубер біте. Осипов галереетін. Олон на бұл нәйті залға, қырғығы бай залға, на бігі занимайсығына бұд, психологияны, оны ұзқа специалистары, қолы бұрын бігі білетің нақал бұдтар бұд, балығы сенетер барықтарын бағар баттар.
Этелер все напоминает о тяжелых моментах. Он атангирге лучше дилер. И никогда нету музейге кыргыбе бахарты на тот угар, конечно, чугай. Конечно, нога чугай. И никогда не имею аджаха удачной, удачной. Вот. Бедеген был на беге туахпутун информация бутын, якутияға кабирар бул охпут, урус Сахалаев кабирар тибет. Сахалаев бедеген оттан даршылары булу, оканам барам бедеген туах улус катарға тэхпутын бағарар бул охпутына, беге эти солидные хайка таких потом надо. Олень якутия ларгами бы горен. Рельбова. Хитинника.